Nyob zoo txog rau niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws uas nej tseem tuaj koom kuv coob coob nyob rau hnub no thiab. Yog ntawd nyob rau hnub no kuv yuav rov qab muab cov teeb meem los yog tias cov xov xwm nyob rau hnub tim 21 lub 2 hlis coj los tham nyob rau hnub tim 23 no. Raws li hauv ntaub ntawv xov xwm lawv tau tshaj tawm hais tias nyob rau tim 21 lub 2 hlis xyoo 2018 no, nyob rau hauv nab qhua luam uas yog moos Xim Khoj Tab Npoos, nab qhua luam Vias Cas ntawd, hnub tim 21 muaj ntuj los nag nyob rau hauv nab qhua luam Vias Cas uas nyob rau sab tab laj Ib Xis uas yog nyob rau moos Xim Khoj Tab Npoos ntawd cua hlob heev los yog tias Nplog tias phab nyub khaub no yom. Yog li ntawd nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas lawv kuj muaj cua hlob thiab ua rau tej tsev no puav ntsoog, tej ntoo los kuj lov taug kev zom zaws thiab no lauj yom. Yog li ntawd nyob rau hnub tim 21 ntawd kuj muaj teeb meem ntau ntau qhov chaw kawg nkaus li, kuj tsis hais nyob rau sab qab teb los yog qaum teb ntawd li. Li ntawd thiaj li tau muab tshaj tawm rau tej laus los yog cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws mus qhov twg los yuav tau nthe me tub me nyuam thiab, rau qhov hais tias nyob rau sab xeev Xias Khuam ntawd kuj tau los lawg ntaus niam txiv laj mej pej xeem nyob rau sab xeev ntawd kuj. Yog li ntawd thiaj li tau ua rau cov tab laj los yog tias cov tsev uas muag khoom nyob rau ntawm lub tab laj Ib Xis moos Xim Khoj Tab Npoos no puas ntsoog loj heev. Tom qab uas cua tu lawm lawv kuj mus saib xyuas los yog tias lawv kuj mus tshawb nrhiav cov neeg los yog tias cov tsev kaus tej ntawd seb puas ntsoog npaum li cas lawv thiaj li tau coj los khij laij ua nyiaj los yog tias coj los ntaus nqi ua nyiaj seb raug puas ntsoog npaum li cas tus nqi ntawd. Li ntawd tsab xov xwm uas nyob hauv nab qhua luam los yog tias nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas kuv tsuas muab tham tso tseg no xwb. Tom ntej no muaj li cas los kuv mam li rov qab coj los tham kom nej ho paub qhov tseeb ntxiv. Yog hais tias niam txiv kwv tij neej tsa leej twg xav paub qhov tseeb uas hnub tim 21 uas los lawg ntaus cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab xeev Xias Khuam ntawd puas tsuaj loj npaum li cas no los kuj mus saib tau rau kuv ob daim video uas yav tag los kuv tau tham dhau los mus ntawd. Li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus kuv yuav coj nej mus mloog xov xwm nyob rau sab xeev Xais Nyab uas yog lawv hais tias txob tua nyuj tuag 27 tus yom, xov xwm muaj xws li nram ntej no. Nyob rau hnub tim 21 lub 2 hlis ntuj xyoo 2018 no, nyob vas thib 21 ntawd kuj yog ib hnub uas muaj teeb meem ntau tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas. Cov uas tib neeg raug xob tua los kuj muaj, cov uas mus dai tuag los kuj muaj, cov neeg uas mus ua ua lwm lwm yam tuag los yeej muaj ib yam nkaus yom. Yog li ntawd, kuv kuj yuav tau muab tham me ntsis kom nej to taub thiab nkag siab. Kuv kuj paub tsis tseeb hais tias qhov uas nyuj tuag no lawv hauv ntaub ntawv xov xwm lawv kuj tau sau tseg me ntsis hais tias yog xob tua nyuj tuag thiab no mas kuv kuj tsis paub hais tias yog vim li cas xob thiaj li tua nyuj thiab no yom. Yog li ntawd kuv tsuas muab tham me ntsis raws li uas hauv ntaub ntawv xov xwm lawv muab sau tseg xwb ces tsis paub qhov tseeb los thov nej cov ua niam ua txiv los yog phooj ywg sawv daws uas tuaj koom kuv nyob rau hnub no ho zam lub txim pub thiab no na. Li ntawd nyob rau hnub tim 21 xyoo 2018 no, nyob rau xab xeev Xais Nyab uas yog moos Keeb Thaus los yog tias ntawd, lawv kuj tsis qhia lub zos ntawm tus tswv nyuj no thiab. Yog li ntawd ces kuv tsuas muab hais lub moos thiab lub xeev xwb yom. Yog li ntawd nej txhob xav li cas. Kuj tau hais tias nyob rau hnub vas thib 21 ntawd uas ntuj los nag thiab los lawg nyob rau teb chaws Los Tsuas, ua rau muaj xob nthe thiab cua loj heev li. Nyob rau ib lub roob uas yog muaj ib tug tswv nyuj nws tu tau nyuj coob kawg nkaus li raws li qhov nej pom ntawm no. Cov nyuj cia li tau tuag tag nrho raws li qhov uas cov duab lawv thaij tseg cia nyob rau saum no. Lawv hais tias yog cov nyuj no tuag vim rau qhov hais tias yog xob tua nyob rau lub moos Kees Thaub, moos Xais Nyab Npaus Lis ntawd. Tom qab uas ntuj los nag los yog tias xob tua tag ntawd, es hnub tim 22 los yog tias hnub tom qab ntawd tus tswv nyuj kuj tau mus ncig saib nws cov nyuj nyob rau pem tshav. Cov nyuj kuj tau tuag tag nrho raws li qhov nej pom ntawm no. Nws kuj yog ib qho uas txaus ntshai thiab nrog tus tswv tu siab kawg nkaus li vim hais tias yus twb tu tau ntau ntau xyoo no los lawm nyuam qhuav tau npaum li no xwb tab sis ho los tuag ua ke tag nrho li no mas kuj yog ib qho uas txaus tu siab kawg nkaus li yom. Yog li ntawd thiaj li tau muab coj los tshaj tawm me ntsis rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob plaws qab ntuj no tau hnov tau paub hais tias mus qhov twg los yuav tau ceev faj vim hais tias teeb meem no kuj tshwm sim ntau ntau qhov chaw lawm tsis zoo kiag li nyob rau xyoo no los yog tias lub hlis ntawm no thiab. Raws li cov duab uas kuv tau muab tso rau saum no, lawv kuj tau muab thaij coj mus tso rau hauv ntaub ntawv xov xwm los yog tias YouTube, Facebook tej ntawd txhua tag nrho li lawm. Yog leej twg xav paub qhov tseeb no, ho mus noog lawv nyob rau lub moos Kees Thaub, xeev Xais Nyab ntawd thiaj li paub qhov tseeb yom. Yog li ntawd kuv tsuas yog muab tham me ntsis los li no xwb, txawm tham tsis tau qhov tseeb qhov cuav los thov nej ho zam lub txim pub kuv thiab. Tom ntej no muaj li cas no los kuv ho mam li mus tshawb kom tau qhov tseeb es coj los tham pub rau peb sawv daws nyob rau saum huab saum cua no tau paub los yog tias tau hnov qhov tseeb ntawm cov nyuj tuag no tiag tiag. Nej ho sim xav nrog kuv xav seb ua cas cov nyuj no ho tuag tag nrho li no. Lawv kuj hais tias yog xob tua thiab yom, tab sis xob tua no mas yuav tsum tuag ib tug xwb yom, tab sis mas ua cas ho tuag tag nrho li no. Kuj yog ib qho xov xwm uas txawv tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas no thiab, vim hais tias xob tua no mas yuav tsum tuag ib tug xwb los yog tias nws yuav tuag tag nrho ib nyuag roob no mas yom. Yog li ntawd nej cov ua niam ua txiv los yog tias ua kwv tij neej tsa sawv daws kuj nrog seb nrog xyuas seb ho puas muaj tseeb raws li qhov lawv sau tseg nyob rau hauv ntaub ntawv xov xwm. Tom ntej no kuv muaj sij hawm no los kuv ho mam li mus tshawb nrhiav hauv ntaub ntawv xov xwm seb ho yog qhov tseeb yog li cas tiag, cov nyuj ho tuag ntau los yog tias coob tus npaum li no ua ib pawg no. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas tuaj mloog kev lom zem los yog tias tuaj mloog xov xwm nyob rau hnub no yuav pab tshawb nrhiav kom tau qhov tseeb los ntawm cov nyuj tuag no seb ho yog li cas. Tsab xov xwm no kuv tsuas yog muab tham coj los xaus li no xwb, peb mam ho rov sib ntsib dua daim video tshiab tom ntej no.